Leingak Asina Manipur Thugaiba Pamba Singga Punna Thabak Touraga Leire Asingma Luchingba Singa Sigi Mathakta Miyamna Para Tambiba Mathau Tare Haina Campaign for Just and Fair Delimitation gi Convener Jitendra Ningobana Phongdokre Tronglawbida Piklibi Angang ani bom kapsinduna hatkibagi thodok adubu yaningdaba phongdokladuna kokomigi banner makhada liberal integrated youth of langdum na sinduna langdum awang laikai imoinu lampak tangasi maike edongi miyamna wakat mifam chathakre wakat mifam aduda Jitendra Ningombana makhata na hai miyam ngak senana bagi tamak lairiba luchingba sing asina aikhogi yeknaba oiriba kuki militant singda sogatpagum tore asingma thong kaya asi chatharakpana miyamgi kholau oina prime minister amadi chief minister moral ground da fam thadokadabani haina laurak Libani. Luchingba sing na miyam gi aifana na bakhalaga thabak tawram labadi kholaw asi lawram daba suyai amaromda tumduna leizaba pikliba angang ani bom kapsinduna halaklaba fawbai khoi tumina leithokpa chumde mihat pasing athuba matamda faduna cherak pigadabani haina miyam na pendaba phongdok na riwa sida miyoi kya amadi tumina leithokle miyam gi oiba thodok wathok kaya da saruk yaba Watlabasu job card ki thabak sugani hairabadi miyoi shuna thorak tabanate sel fangadaba thabakta thawayauba Leibag asigi tungi mirol kananabagi khongjangdana saruk yadabagi thong ama chatharakpa uri masi makha na tawbigano lamdam asigi ruchingma singna numit kharanigi manungda miyamna pamma thabak tawraktaba tarabadi akanma khongjang changsinana sem sablore haina su phongdoki Mitop to khando khrabo tungda yanabagi matungna leirambudaba leiramba mayam singdo aikoi silinauni koi punna hingminaba punna sokhana minba punna leiminaba haibodo adu tabna tana koi parike aduna hokjo leiriba lengak sina aikoina mitmang do ubaya aikoina ngasi luxury ba imawini ngasi yumda angang sing khonadana angang tokdaba khonadana leigadaba matam sida pingau setna leiriba se ma khoi matik chadraba adu lengak ba kangbu sing sigi matakta utpa kanoneba aduna hairiba kangbu sing sina numit ini humni sigi manungda aikoi miyam prajana pen mayaba thabakra pangthokpura haibodo ko yengsi numit ini humni khak aduga sigi matungdagedi amuk hena sidigi kandan mama hena tawma tawtare